Mama! Cfu fell-as, ay, cfu fell-as. Muqel-d akken. Cciṭan a tilawin, ala, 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 a yessetma, ala, ala. Acuɣer akka yami? Ɛyiɣ lqahwa deg ubanan kan. Ruḥ ad tsuḍ deg uxxam-iw. Tebdiḍ-d kemmini, tleḥqeḍ-d, truḥeḍ ad tnezheḍ. Lexbar akk tessawḍeḍ ɣer taddart, neɣ? Nekk? A Mumu, aja uɣur kunda tani gḍar taddart deg Iɣil Gumsed, ssuri ɣer Amenṣur. Tura, baya ay yessawaḍ lexbar ɣer taddart, muqel tura ziɣ. A Merzuq, ala a gma, nniɣ-ak, d asɣar meḥquren i k-zerɣen, toujours, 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 ay wactagi ttawi deg uqerruy-ik. Ẓer, d Yamina, mačči d Ɛelǧiya. A Mama! A Merzuq, ya. Xaṭi, nniɣ-ak kan, Remḍan, ur ẓriɣ ara. Ulac Remḍan, ulac, baba-m di tessirt. Alif yesɛa. A Yami, d acu d fisa-agi? Fisa. Abrid-im ad tawiḍ, ruḥ ad truḥeḍ. Abrid-iw, awi. A Mumu, ɛad tqerbeḍ fell-i, ha? Tqerbeḍ fell-i tura, yella am-d-iniɣ, mačči kul minut ay teqqareḍ taddart, kul minut teqqareḍ lexbarat, kul minut tfehmeḍ, i txeddmeḍ awal i taɛzizt-agi i tikin fell-i, tfehmeḍ neɣ ur tefhimeḍ ara? U yerna, bi d'abord, ẓriɣ tiddurt-nni, imbrodiɣ akken i kan, akken yiwen n zzman akken i kan, tura ssmana-agi kan, ay tefk lexlaṣ-nsent, ur xeddmeɣ ara akridi. D lawan-nsent tigad-nni tura. D lawan-nsent, ur xeddmeɣ ara kullec baṭel, ad ɛziz sfucal iɣallen-iw i deg ḥeddiɣ aɣrum-iw. Fehmeḍ neɣ ur tefhimeḍ ara? Fehmeɣ. Wallah. Dɣa, mi d-mmektaɣ. Allah, ma cfiɣ, mi waq, voilà, akkagi. Ẓer kan, rriɣ uṣaṭ ad t-id-kemmleɣ akka. Yerbeḥ, yerbeḥ. Win yeddan yedda, neɣ ma ulac, bayi tɛedda. Ruḥ, bayi tɛedda. Ruḥ, ruḥ. Anwa yesseḥmun amendayer di taddart? D Baya. Anwa nnig Baya? A Mama! Ad yuẓ Ṛebbi, aẓru dina. Naqla bu iceṭṭeḥ, wa iǧeddeb, wa kul yiwen d acu i ixeddem, kul ma teqqim dagi. Ayɣer akka ur tefhim ara? Sefhem-asen, sefhem-asen. Xaṭi, ɣas lliɣ nekk ad ceḍḥeɣ, lameɛna s txemtic d ḥbibat-wen. Yak akka? Axi, ɛla ɛyun-as as-inna-ten bedden-d warraw-is zdat-s. I tura tagi d ddunit, Allah ɣaleb. A Mama, usan-d lɣaci. Ẓam dinna, tuddart merra, tuddart merra, qelɛen-d akk ar dinna. Winna iceṭṭḥen, winna ijeddben, winna yettsuṭin. Da ɣer Ɛelǧiya, kra ad tedduḍ. A Baya, tella lgaṭu? Lgaṭu tella. Ur sɛan igaṭun-agi timecṭuḥin, ad teččeḍ ad teḥbes deg tuɣmest-im. Ad tsetḥiḍ akk ad d-ternuḍ tayeḍ-nni. Nhan dinna kul tagaṭut d agaṭu. Ad teččeḍ yiwet ad ternuḍ. Ihi nekk ad ruḥeɣ ad s-iniɣ i Zayna. Anda ara tɛenni? Ad tettcebbiḥ. La dini yamma. Nekk smeḥ-iyi, ẓer ur zmireɣ ad ṭṭfeɣ iman-iw, axi. Aha, semḥ-iyi, amek ur trid? Xeṭṭer-iyi. Deg Ṛebbi s lehna. Ncallah tawenza ma d-tawi sseɛd d lferḥ i uxxam-a. Ncallah, ncallah, a Baya Bukli, ncallah. A mama, a mama. Nṣeḥ-ak wagi. Nniɣ-am, aṭas akka lqecc i d-terra, aṭas akka tewwi-d akka kra ijmulal, kra akka. Newwi-d, newwi-d. Ruḥ, mama. Nniɣ-am ini-d, alma ḥebsen kra n lmeqruḍ. Ad as-d-tettfunt ɛni? Imi d-serḥen akken akk. Newwi-d a tameṭṭut lxir d rrbeḥ, newwi-d kullec. Wala tura lɣaci ttcemmiten, xem tameɣra akken telha, neɣ ur ken-telha ara, lehdur llan, llan. Akka. Axi, ṭixer, ḥun Rebbi la Rebbi. Aha, ah. Tennemzun d lxir, ncallah. Cebḥat n lḥeḍ, tagi d tin n ṣṣeḥ nniɣ-am. Atan. Werɛad nenna bismillah. Ifuk umelyar-nni. Asɣertemt a tilawin. Ey, ma mi kan i d-ruḥeɣ, ismeḥ-mt-id tizit-nni, tagi-nni tḥemmel ad tceḍḥ. Akken après, xi ad wteɣ akka yiwet neɣ snat akka ad d-grurceɣ deg tqaɛet. Ya. A mama! A mama! Ad tufamt iman-nkent, abeḥri ttlawi, Allah, Allah. Dɣa, anda tetteddumt akka? Ulac anida netteddu. Aql-aɣ dagi di taddart kan ad neddawar. Ulac anida nruḥ, ulac anida, war ttagad, ur nreggel ara si taddart. Oh, haya mina weltma, ad iɛegz akka yiwen ad iruḥ ad d-ihḍer ɣur-m. I kemm txuṣṣeḍ. Ma! Yak uḥwaǧeɣ-kem une minute. Malḥa tesɛa ccɣel. Ccɣel? Tesɛiḍ? Sɛiɣ. Nniɣ-am tesɛiḍ ccɣel. Yah! Ɛni sɛiɣ ccɣel? Nekkini i yesɛan yid-m ccɣel. Aya d-uɣaleɣ. Acu ccɣel akka i sɛant akka? Muqel ziɣ tura i Yamina tuɣal tetteffer fell-i. Neɣ ay timis nniɣ-ak nniɣ uḥwaǧeɣ-kem, après akka d nettat i k-yeḥwaǧen. Hi, hi, fehmeɣ, fehmeɣ, fehmeɣ. Ččant-iyi tazan-iw. Ṣafi yella d acu i tteffarent. Yesṭer tura. Ḥun Rebbi, la Rebbi. Lumeɛna, dagi i d Baya. Lexbar ad t-id-awiɣ ass-a neɣ azekka. Ttcaliɣ akken i yi-yehwa, ccagwin ur nebɣi ara, lexbar akk ad ten-id-awiɣ, yernu ur d-qqareɣ ara, ad dduɣ akkin akka. A mama! Yah! Amek ara truḥeḍ ad tzewǧeḍ i wergaz ur tciwreḍ ara même pas arraw-is? Tfehmeḍ? Dda Ferḥat! Ṣafi kerḍek! Ur yi-d-qqar ara kan ad iruḥ ad s-d-yaɣ taselluft-is i Dda Mbarek. Akka a Baya, eh. A mama! Ilaq tura, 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 ad s-xedmeɣ tamexmuxt-iw, amek ad t-id-zerɛeɣ akk i taddart. Ilaq ad ẓren. Ḥrec a Baya. Eh. Dɣa ad bduɣ deg Nna Lǧuher, ad s-awiɣ akka yeḥma. A mama! Win yeddan yedda, neɣ ma ulac, Baya tɛedda, ḍebra! A tamehbult, am ssdnin-agi. Tebɣa. Ula ur nelli, ah, d netta i tt-id-yebdan. A mama! Sxemmeɣ, sxemmeɣ tamexmuxt-iw, ur ẓriɣ aniwa axemmuj i deg tkecmemt, ur tt-id-ufiɣ ara. Azaɣ-nni tefkamt akk rendez-vous ar teggurt n Yamina. Ɛni ma tennamt-id ad dduɣ did-kent, ɛni ad iɣli uzgen deg-kent? Yella kra n wass i ffreɣ fell-akent kra? Ha? Meɛna, ḥun Rebbi, yella Rebbi. A Nna Lǧuher, acu ɣef ay beddent akk akka dagi, akka am tcemmaɛin zdat teggurt n Yamina? D acu ay yeḍran akka? Ur ẓriɣ ara acu yellan gar-asent. Ah, safi mazal ur tefra ara. Ikken kan i tqeḍɛa akken yeḥma ṭṭbel. Ya dini, ya Allah. Aha tura. Tameṭṭut deg-kent ad txerref. Xzu cciṭan, mačči temḍer wannect-a. Ah, d ayagi i kent-ilaqen. D ayagi terramt iman-nkent d tilawin. Ḥaca, Yamina d Ḥmed ur tzemremt, neɣ? Aha, qerbemt-d, ay atmaten tilawin. Qerbemt-d. Ay, Yami. A mama! A mama! Xẓer Rebbi ɛlik. Dayen, isewweq leɛmer-iw. Ffɣeɣ, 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 dayen. Axir a Baya. Acu akka, ulac ɛla lxir ulac. A mama, ɛni tenwiḍ ẓriɣ-kem-id? Ɛni tenwiḍ ɛeqleɣ-kem-id? Dayen, ilha kan ssmaḥ, aql-iyi ttɣawaleɣ. Ayɣer? Acu yellan? Ɛni ur teẓriḍ ara? Ad tedduɣ ɣer tejmaɛt. Acu n lejmaɛ-agi? Ass-agi yella lejmaɛ, nniɣ-as tzemmi akeffar taryunuminuṭ, ama ṣebḥeɣ-tt-id dinna. Amek akka, ad truḥeḍ ɣer tejmaɛt gar yergazen? D irgazen i yettejmaɛen. I kemm acu ara txedmeḍ dinna? ad d-yini a yemma. Safi k nutni d irgazen n taddart-agi, nekkenti tilawin-agi mačči n taddart-agi. Nniɣ-as ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ ad ẓreɣ d acu iḍerrun akka s tiṭ-iw. Xaṭer ilaq ad txedmeḍ tamexmuxt-im, ad teẓreḍ iṣurdiyen-nni i nettak akken i Marak lebzira, as ad d-truḥun, d acu i xeddmen akk yes-sen? Ih, akkagi. Acu ad txedmeḍ kemmini dinna gar yergazen? Yeɛni ur tsetḥiḍ ara truḥeḍ ad teqqimeḍ gar yergazen kemmini? Ana lǧuha ad ruḥeɣ ad ẓreɣ. Ah, xaṭi a baba! Iyya! Acu? Anda tedduḍ akka ɛni? Ɣer lǧemɛa n taddart. Iyya, neddukel yiwen uminut ad naweḍ. Ala, ula ila tedduḍ yid-i, ila tedduḍ yid-i ɣer lǧemɛa n taddart. Hi, dinna ad dduɣ, ayen? Ala, ur tesɛiḍ acu ad tedduḍ yid-i. Atan urgaz-im ddu yid-s. Ala kemm i ixuṣṣen. A wlidi, atan yerna-d winna tayeḍ. Acu, acu? Ad truḥeḍ ɣer lǧemɛa n taddart? Waqila tebɣiḍ ad yi-tuɣaleḍ d ṭṭamen n taddart. Ala, xaṭi, ad ruḥeɣ kan ɣer lǧemɛa n taddart. Ḥerm ar d akem-zluɣ s tfir temgerḍt. Ay, zwir zdat-i. Ḥerm tlata fi tlata, ihi. Nniɣ-am zwir zdat-i. Ḥerm tlata fi tlata, ḥaca dagi ur qqimeɣ. A Remḍan, aɣ-d-tafeḍ ar zdat, ha? Aql-iyi. Mamik i tebɛeɣ ɣer nuḥeɣ. Ẓer acu am-iniɣ neɣ xaṭi? Cfu ɣef wawal i d-tenniḍ. Ur tezgireḍ ara zdat-i. Nekk akka yid-m ar d-uɣaleɣ seg unejmuɛ. Ur tezgergiz ara kni ɣer ɣur-i. Daɣ waqila keččini. Eh, Monizi. Nniɣ-am mmuten, mmuten, ur ḥemmlen ara. Ih, ur ḥemmlen ara. Mummu, ma tixemt wihin-a. Ah, Naǧa, semḥ-iyi, aql-i ttɣawaleɣ ad ẓreɣ akk amek ifat lḥal. Ruḥ deg lehna. Ayyum. Ini-yi-d tura, ur tettnekcameḍ ara teqqimeḍ gar yergazen weḥd-m. Mačči ḥaca nekkini, zemreɣ teffeɣ ihi a Naǧa, ad xedmeɣ tajmaɛt n tlawin. Alukan argaz ad d-ifk aḍar-is, alamma gerrzeɣ-as takrabaṭ. A mumma! Nerda. Mbeɛd, ana 500 franc teṭṭfeḍ-tt akk di ccedda. Aql-i nerda i d-nniɣ nniya. Am 500 franc teṭṭfeḍ di ccedda. 500 dagi, 2000 dihin, 1000 franc dagi, ad as-d-aɣeḍ ayen snat tbagiḍin n lxebz. Ad tenger ddunit. Zagi kan d asawen ama iẓer ttemqacareɣ akk d wid yeznuzuyen, kečč bettkanṭalnay. Ah, Rebbi. Eh. Mselxir fell-awen. Ɛeslama. Ɛeslama. Ansa akka i d-tekkam akka? Atan teččurem-d iḍellaɛen. Aql-aɣ neqḍa-d i wexxam. Ah, ilha, ilha, ilha. Atan teṭṭallayeḍ. Cɛel twalim ḥercent. I kemm ansa d-tewwiḍ akka ɛni zzway-agi-nni? Iwumi-t winna? Ah, seg uxxam n Dda Mbarek i d-kkiɣ. Reḍleɣ-d ar ɣur-sent aɣerbal. Yah! A Mumu, dɣa acḥal-agi ur d-iban lexbar-nsen a weltma taɛzizt? Wissen amek i llan akka? Ziɣ ak-iniɣ, azekka ad ḍeggreɣ aḍar-iw arma d dinna ad ẓreɣ d acu yellan. Ihi nekk ad kecmeɣ, ṣafi. Ih, ruḥ, ruḥ, ruḥ. Ih, nniɣ-am a weltma atan teṭṭalayeḍ. Dayen, ččureɣ akka, akka, akka i ččureɣ d lecɣal, dayen ufiɣ ad kem-ẓreɣ axir, axir aqerruy-iw tikkelt. Gar-aɣ tewweḍ-d lweḥda, yekfa wass. Yehwa-yam kan, ur ttɛettib ara iman-im. Acuɣer? Axxam n Dda Mbarek dayen. Acuɣer? Ussan-agi ad d-awin tislit. Ih. Tislit? Ah, acu akk ɣef dda? Ayen i m-yehwan. Ih. Lameɛna ẓer tura, ihi ma yella kra n win i d-yennan ṣafi deg taddart akk, mara teslam, mara deg ddunit Rebbi ttawin ttarran-t nekkini gar yiwen ur ɣaḍeɣ Rebbi, ad s-yini i Baya meskint ur teẓri ara ulac lḥasibin n lexbar. Ruḥ tura, ḥun Rebbi, ula Rebbi, ula meɛna. Ur d-tenniḍ ara, anwa i m-d-yennan i kemmi? Ulac wi yi-d-yennan. Ruḥ ad testeqsiḍ, am d-inin, ǧǧiɣ-am lehna. Rebbi tayeḍ ma d kemm. Teqqar ara. Ilaq toujours, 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 nekk ay yessexdem tamexmuxt-iw, ad ẓreɣ akka, ad ẓreɣ akka, anwa i d-yini. Muqel tura anwa acu xemmeɣ akka tura. Baya, baya, xemma, baya, xemma, baya. Ah, bra, ah, tu dois direct. Ẓer, ur qqareɣ i yiwen, ur seqsayeɣ yiwen, walu, ulac lconfiance. Ha, sɛiɣ iḍarren, sɛiɣ tifdin, ɣas akka ffɣent-d akka deg lekrakat, lameɛna ttawint-iyi anda yehwa. Remḍan! Remḍan! Hey! Atan aniwa! Lqeḍyan-nni tekcem-it s axxam, kul ḥaǧa lameɛna ha lxedɛa n Rebbi, kul ḥaǧa sers-itt deg umkan-is. Imensi deg uxxam amek ay zewwen? Ad kečč ara tazeggen a Remḍan. A Mumu, ur tessineḍ ara teqliḍ sin imergazen, ad ten-tawiḍ, ad ten-terreḍ deg umeqli, ad ten-teqliḍ, ad ten-teqliḍ, dɣa dayen. Lameɛna ha, ad k-weṣṣiɣ ɣef yimcac. Ḥader anida, atan useḥwawas-nni-k, txemmeɣ-t-id ar deffir tewwurt. Winna amcic i teẓriḍ iɛedda-d ar terɣart, yallah cɛid. Mačči lǧiran ad ttṛebbin imcac ad ttṣewwiren s yes-sen, baya ad tettɛeggic yerna ad tessufri deg-sen. Yah. Ad yili Rebbi yid-i. A mama! Nniɣ-awen, ihi ma akka-agi kan. Ilaq, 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 toujours, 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 ad txedmem timexmuxin-nwen akken i ur d-yernu Rebbi lxir. Nniɣ-am, akka tura imi yerra Rebbi lxir, ilaq ad txedmem ciṭuḥ akka lweɛda, ad tawim usqif n Ccix Ṭaher, neɣ ɣer uxxam n Ccix Muḥend Ṭṭayeb. Akken iga ad d-tawi sseɛd deg twenza-s, ama fell-awen, ama fell-aneɣ. Ccay lillah. I Dda Mbarek ɛni ulac-it? Dda Mbarek! Acu akka yeḍran d cciṭan-agi? Ha? Kemm akka Baya? Acu akka i kem-id-yewwi? Sidi Gwin, usiɣ-d ad k-ferḥeɣ. A mama! Ha, lḥemdullah, tewwiḍ-d mṭuṭu. Ayen din, ayen din i ferḥeɣ. Ncallah ad temserbaḥem akk. Ah, rǧu kan, ḥbes, ḥbes, ḥbes kan a Bayuc, tḥara kan weḥd-m kan, ur d tameɣra, mačči d tameɣra. A gma, ad ag Rebbi s lehna. I kemm tura wi m-d-innan? Alhamdulillah, tedduɣ kan akka ɣef Yamina. Tedduɣ, tedduɣ kan, tenna-yi-d, atan akka d wakka, yiwen umi nniɣ-t-id, yiwen umi. Ihi dayen, izreɛ di taddart. Ala, mazal. Lameɛna atan nɣer tesmektaḍ-iyi-d. Ilaq tura, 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 i t-awiɣ bac kan kan ṣḥab taddart akk ad ɛelmen. Ad t-id-zuzreɣ, akken ad d-nbaṛek, ad ilin aṭas imeɛraḍen, aṭas ikaduyen. Ma d lgaṭu, lgaṭu nekk ad wen-ixedmen. Akka, ad nxemmeɣ nekk iligat, ad wen-ččareɣ iqezdiren, wa nnig wa, wa nnig wa, wa nnig wa, wa nnig wa, taddart akk i tečč ad terwu. Ṣṣeḥḥa d lehna. Ya lbura! A mama! Txaḍeḍ, dɣa teɛǧeb-itt mliḥ, tenna-yi-d, awi-yi-d am tinna swaswa. A mama, fehmeɣ tebɣiḍ asumuli-im am txemɛa yiwet akken nniḍen. Ṣaḥit, ṣaḥit. Ɛni ur tesliḍ ara lexbar-agi ajdid? D acu? Tameṭṭut-agi ɛedda win Mbarek, ameqqran, ugint-tt teslatin-is akked yelli-s. Umeɛna, amek sliɣ nekkini, kkrent-as i leɛyubat, ur ɛad i d-usi. A mama, kih mačči akka i sliɣ. Nnan-am ɣlint deg tɛeḍmit-is, ur s-ǧǧint, ur s-xlifent. Lameɛna ttixer kan ḥun Rebbi la Rebbi. Atan ttxelliṣ deg ddunit uqbel laxert. Axir fell-akent. Axir a Dda Mbarek. Axir. Melmi akka d tameɣra a Dda Mbarek? Acu n tmeɣra a Yamal? Di mazal-aɣ meẓẓiyit nekni d ilmeẓyen i tmeɣriwin. Ncallah ad yiɣzif leɛmer-ik, u yerna ad ixlef Rebbi qliben, ncallah. D acu i yeqliben-agi d aqleb ɣef aqerru ma bayen? Qliben a dderya tamecṭuḥt, ad bda tafeḍ axir leɛmer-ik. U yerna, nekkini toujours, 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 ssneɣ amek i s-xedmeɣ tamexmuxt-iw. Ma bɣiɣ ad ak-t-id-rebbiɣ, ad ak-t-id-rebbiɣ. Atan ɛemmi-s n Suhila Lora. Dɣa seg wasmi i yella akka d amecṭuḥ deg lṭufan deg dduḥ, d nekk akk i s-t-id-irebban, yečča yeswa merra kulci merra ɣef ufus-iw. Send ad atan teṭṭef la région. Bas deg iman-ik teṭṭef akka mi tameččamt n lexṭen, nnan-ak d tazeggaɣt. Ḥbek baba, ḥbek baba, ḥbek baba. Ilmi i ttberqceɣ am tkermust. Dɣa rriɣ-as ad uliɣ. Igen azekka-nni, ata min yeččkan ɣef Rebbi. Tura deg tilli u yerna, ncallah amezwaru-nni d aqcic. Ad s-xedmeɣ nekki lvaksin, uqbel ad yehlek mmi-s n Suhila Lora. Ṣaḥit a Baya, ṣaḥit. Ṣaḥit aya. Nekk ad ɛeddiɣ, akk taɛin Rebbi. Ṣaḥit. A Dda Mbarek! Maɛlic, une minute. Acu? Yaxi, s tbanat i d-nawi. A mama! Ay Amir! Ay, sdekker deg Baya! Ctuyat testeɣba! Ba, d acu-t wawal-agi i s-tenniḍ? Ur tessineḍ ara. Acu s-nniɣ ɛni? Ur ilaq ara, neɣ? Ur ilaq ara. A mama, wah Yamina weltma, ur tezmireḍ akka deg usna ad d-terfdeḍ akka tafrut-nni kan tesserduk taqurant akka iberren akken ma tegguma ad teddu, neɣ ad d-terfdeḍ akka gini kan azegḍuf ay tḥukkeḍ ad tawiḍ ad terreḍ, ad tawiḍ ad terreḍ deg imi, wami yegguma ad yeddu. Ad win imi ilaqen i tqemmuct-nni-inem, d ayen i s-ilaqen. Qesbek ferḥ acu d-winna. Nruḥ. Tḥeccim-iyi tbehdil-iyi. Nruḥ, nruḥ, nruḥ. Ad tebduḍ txelṣeḍ trisiti? Ad nruḥ. Acḥal i k-sufɣen ɛni kemmini? A mama!